Taparade marohatta, jubolo martangi yang mahita, di bagas rohatta bi, martangi yang mahita. Amin. Hamuna akadongan na hinaholongan, sadarion sahat mahita tuminggu rogate, na marlapatan martangiang. Atong hita akan pinarhamal ni debata, beta mahita madok di tangiang ta. Mauliate madi jahuba, ay pardinggan basta do ibana, ay rodi saliling nililing na do asini rohana. Ale debata nami, mandok mauliate mahami tuho, dohot mamuji-muji guarmu namar muliai. Say arahon dongan mi martangiang, dok hamuma, madok mauliate mahamutu Tuhan ni akatuan, ay rodi saliling nililing na do asini rohana. Madok mauliate mahamutu debata ni akasurgo, ay rodi saliling nililing na do asini rohana. Ale debata nami, mangasahon guarmu hami mamuji manipat ari, jalan mandok mauliate hami di asini roham saleleng-lelengna. Atong hamuna na hinaholongan, beta mahita sumobahon pujian tu debata, ima tangiang tadda mauliate ni rohatta tu ibana. Marede mahita siya bukwede nomor 574 ayat sada sahatro di ayat 2. Di ayat 2 non jongjong mahita. Puji ma debata, nani aina do puji debata, nungase sado sami, malumdo hodro ami. Puji ma debata, nani aina do puji debata. Olopon Tuhane, hati dakon berani basanai, saya rahondongani, rotusi paluai. Olopon Tuhane, hati dakon badenggan basanai. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Marulupulop mahamu pabuahon, patubigihon hatay, pasar hamu may rodi ujung ni tanoon, dok hamuma, nung nga di palua Jehovah na poso na si Jacob. Marulupulop tu debata maho, alisan dok tanoon. Endehon hamu mahamuliaon di guarna, marmulia mabahen hamu puji-pujianna. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ali Tuhan debata pargugo na sohatudusan, holan alanya sini roham sabindo ubahen na tarbahen hami marpungu di jolom, marsadani roha martangi yang tuho. Di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, mulo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite guarmu, lehonon mudo na pinangido na sida. Ali Tuhan, pasaut mabaga-bagami, tangihon ma pangiduan nami, lehon mana tau hanguluan nami. Lehon madihami saliling dihasianganon parbinotoan dihasitongan mi. Dohot dihanguluan saliling nililing na. Marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehite siya bukede nomor 127 ayat 2. Kau nama Sion, kau na hati di
patik ni debatasi hangulunot tadi minggu rogate sadarion di enet sian sada Tesalonika bidu 5 ayat 10 sahatro di ayat 10. Toktong mahamu marlas ni roha unang masadi hamu martangiang madok mauliate mahamu siala saluhutna ai ido di pangido debatasian hamu marhite-hite Kristus Jesus songoni masahatna atong rap mangidugugo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hubar tu patikmi. Amen. Maredehita siya buke de nomor 626 ayat sada dohot ayat tolu di ayat tolu jongjong mahita. Tapauduk be marohatta tatopoti madosatta tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan para siroha na sumurung hodo debata na marbagabagahon mulo adong dua manang tulu halak marpungu marhite-hite guarmu lehonon mudo na pinangido na sida. Ali Tuhan debata na maporus dohami noaing tuadopanmu say pasaut mabagabagami odingi mahami akka na marhaposat tuho rodo hami nuaing tuadopanmu mangasahon asini roham sayunang tulak hami say jalo ma tangyang nami. Ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, asi maroham dihami. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan di idahodo si taonon na masa humaliang hami ima pakorhon ni COVID-19 siya na mabahelam mabiar hami di parngulon nami nung ngatong marpangoktak ali Tuhan si taononon nuaing ditong-atongan ni bangso nami nang diluat portibyon nung alileng Tuhan dang rap hami marpungu di gareja dohot akkadongan nami ruas ni huriam nung atong sotarbayan hami berap marpungu dohot akkadongan alani ala ikon miyan hami di bagas nami marsada-sada tung marpakorhodo ali Tuhan nang dohot tu parnguluan siapari bobono saddo hami taringo tu si panganon nami ala hurang to tu akka pasamutan nami godang nai ali Tuhan akkadongan na masoho sian ulaon nabi ala sotarbahen be mardalan akka perusahaan di bangso nami. Ali Tuhan, diadopan mi tung manukap mahami nuaing soba jari-jari nami dohot uduk si majujung nami say asima roham salpuhon ma parsorion ala ni kopi 10 siaon sian sadok portibyon.
Tibu maalusi anggo-anggok nami, asa tung hatop sumuang hami mangula ulawan nami. Jala asa tung tarbayan hami marsada di perpunguan ni huriam na badiyay. Ale Tuhan debata, pargogona sohatu dosan, asi maroham di hami. Ali Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, para si roha na sumurong. Say tatap maakayanak kon naung liling subuy marsikola, na mabahen buha-buhaw roha na si dabi. Say unang paloas masohot ak kasita-sita ni roha na sida. Say lehon mapikiran na torang di na si dabi. Asa toktong radi na sida marsiajar di bagas nabi. Paima sumuang hamis sian sori magoy. Unang loas na sida digohi biar, alay sungguli roha na sida, asa dohot martangiang mangido haluaun sian ho. Ale Tuhan debata, pargogona sohatu dosan, asi maroham di hami. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, para si roha na sumurong. Tatak masaluhut ak kadongan naikon aguan ulaon nuaing, ala dipasohot sian inganan parkarejuan nabi. Asi maroham di nasida, sayunang loas madabu tupad delean. Alay papos marohan nasida makirim di nadumenggas si jaloon nasida, dung sumuang hami sian sori magoy. Ale Tuhan debata, pargogona sohatu dosan, asi maroham di hami. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, para si roha na sumurong. Tatap masaluhut hami akan naung marhoy-hoy nuaing, laho majalahi bohal ni parnguluan siapari. Akadongan na sodapotas si panganon ganupari. Say patongon maakapidong sigak, nabuhi surom mo paradihon si pangano di hami. Tupahi sa dokdongan nabuhi manarihod dongan na. Naulo marsilehon-lehon siyan akka na adong di nasidabi. Tupahi ng dohot huriam di sadok portibyon. Ang giat tung buhay huriami toktong marsahala, laho makatidakon asi ni roham. Ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, asi maroham di hami jala sesa madosa nami. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, tatap mang nang dohot pamaretta di bangso nami. Akka pangubati dohot sude, na mangula arian dohot borngin, laho makubasi akadongan na manaon sahit ala ni virus corona. Pargugoy mana sida be, unang loas tahutan na sida, ula-ulam do na sida ditongan ni bangso nami, asa tung saut sakap hatuamu di portibyon. Paloas mardame sonang rohanami, pamareta dohot rakyatna, asa dus rohanami laho manggotap hararat ni virus corona di hasianganon. Alani i hudukon hami rotur toru ni tangamu nagugoy. Say sesa sudi dosa nami, dohot dosa ni dongan nami. Hosabing doha porusan nami, jelemar haposat tuho dohami. Say lehon madihami hanguluan siganup ari. Jala palua mahami sian hagugutan na masa nuaing. Pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Yesus hapus sabu, unang mapasomu, au dihapun cuman, binasomar doman, otok tong dongaku, di pardalan aku. Yesus hapus aku, unang mapasomu. Yesus do Tuhanku, persigatung aku. Yesus do ojan, nihapon seao, dada au tautan.
Baga-baga ni debata taringot to hasesan ni dosata. Songonon dohata ni Jehovah, unang ho mabiar ay au do siluluhon ho. Nunga pola huju guarmu, au na punaho. Hasangapon mari debata na digijang. Amen. Marede mahita siya buked de nomor 452 ayat sada. Hatani debata turupok epistel di minggu rogate sadarion, imana tersurat di Lukas bidu saplalu ayat sada sahatro di ayat walu. Dungi di hatahon matu nasida upama sada, pabua ikot toktong nasida martangiang, nasotu paleba, odo hatana. Adong ma di nasahuta panguhum sada, dang dihabiari debata, jaladang dipardulihon jolma. Alai adong ma dihutai paropuan nama balu, naroma nopot ibana mandok, pitori ahu maralohon aloki. Jadi leleng dang rikot rohana, alainin nama muse di bagasan rohana, tutu dodang huhabiari debata, jaladang parduliau di jolma. Alai hupitori nama baluon, ala dineng-neng yahu, atik beharo ibana maon muse manggaryang yahu. Dungi dok Tuhanima, tangihon hamu mapadok di panguhum nageduki. Iya debata, tungso pitoran nama akana pinilitna, akana majou ibana aria dohot borngin, tung pangengeron nama dinasida. Hudok madihamu, magira mapitoran na nasida. Alay tagamon jupang anak ni Jolmaima hapor siaon di tanoon di haroronai. Ima sahatna, martua maakan atu mangihon hatani debata, jalan na upiopsa. Amin. Maredehita siya bukwe de nomor 140 siya ayat 3 laos jongjong mahita. Pon huhona bahasa na marholong rohape tung salileng mangulu nang sudah bohal ho ikon ho si pangon puji aku say toto. Tahatiddakon maha porsyaw tay, songon na hinatiddakon ni dongata sa haporsyaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsya di debata Jehovah, ido ama pargogo na so hatudosan, na tumopalangit dohotano. Au porsya di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasaday, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siyanton di parbadia, andorang so habubuan. Ido tuhata na tumaw na bernit di panguman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang
na tua tu banua torudung di tanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, la hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargugu na sohatu dusani, disimay bana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di parabadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak na umate, dohot di hanguluan na sora suda. Amen. Maredde hita siya bukwede nomor 427 ayat sada. Martangi yang mahita. Dame ni debata na sumurung siya sa luhut na roha, ima na mga ramoti akate-ate doho pikiran mo nabi, di bagasan Jesus Kristus tuhatai. Amen. Hurian na hinalongan ni tuhata Jesus Kristus, hata ni debata, turput jamita di mingguta sa darion, dienet siyan sada kronika 17, ayat 10 sahak rodi ayat 27. Songonom mahatana takasma tapai hutihut. Dungi masuk maraja David tu bagasanu dungud-dungi, laus hudul maibana diado pani Jehovah nin nama. Tungi sema au pola le Jehovah debatakku, jalatung isema pola anggo pinoparhu, ubaitung diwako au sahak rotuson. Akop ni mau tikudo pedi roham male debata. Pola huhu merbaga-baga ho taringot tu pino parina posom. Taringot tu namasa sugut. Jalanunga di tatap puau. Songo panatap ni jolma ali Jehovah debatana digijangi. Tunga haropi akop ni sidohonon ni sidapi tuho. Alhamuliaon nabi basa-basa homu tu naposom. Alay tahe ditadahodo na posomon. Ali Jehovah, alan yaw na posomon, jalahobar tulomone roham, nunga dibaheko sa luhut halongangan na bulunon, lao pabotoho sudiak kahabal gawnon. Ali Jehovah, danga dong nanggosada tudosoko, jaladanga dong debataduk konniho, hobar tu sa luhut nang binigyan ni pinggol nami. Jalatung di dia madong jupak sada bangso di tanoon, songo bangso Israel. Pola tung debata sa diri borhat lau manubus sada bangso, ay nonna, dohot lau mabayang guarmu marbarita, marhitis yan halongang bulun, dohot na sokkal. Lau pabaliho na kabangso parbigu, maradopo bangsom, na tinubusmu siyam misir. Jalanunga di padiriho diho bangsom Israel, bay bangso merodi sa liling-liling na. Jalaho ale Jehovah gabe debata na sida. Ato nga ale Jehovah, say paho mahatanak pinarbaga-bagami tu naposom, taringo tu pinoparna saha rodi sa liling-liling na. Jalabahem mahobar tu na pinarbaga-bagami. Ulo sa sitong may, jalalam tu tibul na guarmu rodi sa liling-liling na, asa dohonon ni halak songonon. Jehovah sebaot do debatan Israel. Iba na tongod debata humokop Israel. Jalahot do ia pinopar ni naposom si David di jolomi. Ay ho ale debataku nung nga dipapatar ho tu pinggol ni naposomon.
pabuay ko paulyomu di ibana sadabagas. Alani ido ban hum rohani na posomon martangiang diado pamon. Ope ale Jehovah hosad diri do debata. Jalanunga di parabaga-baga ho tu na posomon hata na dengganon. Atong nunga sa palalomoroham mamasumaso pinop parnina posomon asa hot diado pamurro di saliling-liling na. Ay manangise na pinasupasuma li Jehovah ima dapota pasu-pasu rodi saliling-liling na. Songonima sahat na. Huriya na hinalongan ito hata Jesus Kristus, minggu ta sadarion, ima minggu na margoar rogate, lapatan na martangiang. Taboto do, molo dihapor siota, saya tadok do ia tangiangi, ima hosa hanguluan ni hala Kristen. Doa adalah nafas hidup orang Kristen. Idobain na di do Apostel Paulus di sada Tesalonik 5 ayat 10 itu unang masa dihamu martangiang. Tetaplah berdoa. Ditogihoni duhi tamadok asa ditonga-tonga ni ngulutai gabe ngulusi partangiang ngulutta. Ala halak na martangiang ido na mangulu haporsionna. Jadi mula manok tong martangiang berarti hipasma haporsionna. Mulu sehali-sehali di bana martangiang berarti ngamar sahik-sahik bihaporsionna. Alai mulu apala dakya bi bana martangiang sasitong na nang mati do haporsionni. Danga dong be nguluna di bagasa kaporsion. Jalalas marhite turpukta di bagasa minggu sadarion ditugu-tugu do hita songod dia dohoroa martangiangi. Turpukta sadarion ima tangiang ni si Daud dung dipamasuk ibana poti parpadan ini tuudung-udung na pinajongjong na di huta Jerusalem. Dungi marhite-hite panurirang natan di jode batai ibana sa mangadup tujolona jalalaos dinaroi ibana mangadup tudung-udungi disima di pasaha ibana tangiang naon. Adongin naroha toluhal nabui Daud tasiat tangiang ni si Daud nagabebohal ni tordita di minggu sadarion. Na parjolo di tangiang nai tuk takasdo si Daud martangiang di bagasan toruk ni roha. Daud benar-benar merendahkan hati, merendahkan diri di hadapan Allah. Ido ibana, dukom masuk ibana, tudungudungi dido ibana, tungise manian pola awali Jehovah debata. Jala tungise ma pola pinoparhu. Uban na pola marbaga-baga ho, uban na pola di pasu-pasu ho. Padohan ni si Dauton, patuduhon, kerendahan hatinya, torok ni rohana, diadopan ni debata, uju martangiang ibana. Akup ni takas do ditadda ibana dirina. Dido ibana do dia saplalu alai tahe ditadda horo na posomon. Adong do kesadaran di si Daud pabawa sasitong nadang layak ibana menghadap debata. Ala nagok dosa do ibana. Alai dilayakkan, dipatau debata ro ibana, dijau ibana ro menghadap tudujolona. Ubain na gabe ditadda ibana madirina di julu ni hasangapon ni debata. Di hita saluhut na kanahinalongan itu hatta Jesus Kristus. Moloro hita pasahatot tangyak tatu debata. Imara parjulu taingot. Asa say Roma hita pasahatot tangyak tatu debata. Di bagasa toruk ni roha. Di bagasa panadaw diri na takas. Pabuasa sitong na danga dok kita natalup boy pasahaton elehelekta do tangyakta to debata anggos yak kadiriota alani ikot takas do patutorwota dirita jala adong dihita nak panadaw diri natakas ujuro hita mangadup to debata ido nalayak martangiang to debata isa datiki hiado
Ditegor Tuhan Yesus halak Farise, ala roh nasida martangiang di bagasan gijang neroha. Didok nasida di tangiang nai, mauliate madi huali debata, aladang dosa usongok kalak nasingi. Ayau takas do hujaga hapor siokku, hula hoddo sudia patikmu, hula hoddo sudia kana penangido ni hatam. Jadi di awal ni tangiang nape, ngapitor habohangon na hajagon na di Papua. Ngapitor di patibbo ibana dirina. Didok Tuhan Yesus dang dijakot debata tangiang nasusongoni. Alayang ko na jinalo ni debata songot tangiang ni si jalo beoido nina Tuhan Yesus ujuroi bana tu bagas joroi manukak maibana diadopan ni debata madok mangangguki bana manganggu hidosana dido ibana Tuhan dang layak sasitong ngadak telu pauniarro tuadopammu alai huboto asido roham alanido hita pemoloro hita martangiak tu debata sasitong na holan asini rohaido nata harapon tidak ada seorang pun dari kita yang layak untuk bermegah, tidak ada seorang pun di antara kita yang layak untuk berbangga diri di hadapan Tuhan. Oleh karena itu, jika kita mau berdoa kepada Tuhan, pertama sekali rendahkanlah hatimu dan kenalilah dirimu bahwa kita berada di dalam tahta, di depan tahta kemuliaannya. Godang nuengok kalak ala makilala ibana nong godang diulay ibana hapor siyaon nai laos madabu maibana tu kesombongan rohani, madabu ibana tu hibris rohani. Hapedang diboto tu hatta Yesus pedidok do tu akaseseanna uju disuribana kasesean nai laho marberita nauli dung mulat nasida odo didok Tuhan Yesus di Lukas 10:10 ayat 10 songoni do nang hamu molo dung diulah hamu saluhut nanidok na itu hamu dok kamu ma naposo nasohasea do hami itap ulaw napatut do hula hami. Nanay ngajaran na hita sa sitong na tidak ada sesuatu apapun yang pantas kita banggakan di hadapan Tuhan. Apalagi mamoloroh hita nang mangido tu ibana. Apalagi moloroh hita nang marsobba martangyak tu ibana. Tungikod di bagasat torok ni roha doh panadaw diri na takasdo. Napaduahon siya tangyang ni si Dauton di patuduho do tu hita pabawa di tangyak ta ikos setoktong do hita madok mauliate tu debata mengucap syukur kepada Tuhan. Ido nang didok sidau nak keningat di tangyang nai dipuji-puji bana do debata ala di boto ibana sia sudi nasa paso-paso nang jinaloni ibana tung basa-basa ni debata doi tung holat debata do natalup si pujion. Ini didok ibana nak keningan di ayat 20 pati. Lam tutibul nama guarmu rodi saliling-lilingna. Asado honon ni halak Jehovah Sebaot do debatan Israel. Ibana debata nahumokop Israel. Molorohi tamartangiang tu debata sasitongna nanek pasahaton hamauliaton erohatta do hita. Ikod debatado namar sangap di bagasa tangyakta. Unang mahita gabe halak si partangiang na gumudang akka keluh kasahna, na gumudang akka ngutungu na holso-holsona di pasahat tu debata, sojulo di pasanga ibana, sojulo di lehon ibana, hasangapod doh pamujion di debata. Buasa ikon pujiyo debata di bagasat tangiang, alasasitong na molotung adok pemanangi sesiak kita na dapota paso-paso, tung holan siana sini rohani debata sa diri do haroroni paso-pasui. Jadi dangsa mata-mata oleh karena kita meminta sesuatu kemudian Tuhan berikan, bukan. Alai nung ngajumulo asini rohani debata mamere kita.
Ngajumulo di sakapi mangalia pasu-pasu itu hita. Hidup bana harutangiang naso tatangiak kope, pangidoan naso tatangiak kope, naso tarhatahok kita pe, di pasahak di bataro tu hita. Idonido Apostel Paulus di Romualu ayat 26 di do ibana, alainak tod diurupi do hita di hagaliutta. Aidak taboto manangahan atamasi pangidota, gabe diod dihot tod do hita, marhite-hite hata, na hinuihon na sotakas hinatahon. Jadi iko pujiot taro de batari tangyakta ala taboto ati pedang boy sude terucap di tangyaktai alai siana sini rohana di pasahak do tuhita akan rekod di tonga-tonga ningulutai. Gudang do halak marpikir ikon jujur-jujur sude pangiduan nepa jujuronna. Seakan-akan Tuhan itu terbatas pengetahuannya. Sasitong ngadak pola songoni. Hola penyerahan diri pe, holan hata mauliate pe tadok tu debata, sasitong narodo pasu-pasunai. Jadi fungsi doa bukan semata-mata untuk membujuk apalagi memaksa Tuhan untuk melakukan sesuatu untuk kita. Dao, dangi tangiang. Alai tangiak terutama adalah ketika kita menyerah di hadapan Tuhan dan ketika kita tahu mengucap syukur kepada Tuhan. Molo sahak do hita tu pangatusion na songoni to tu dangadong behita si partangiang na mengujuni de mata. Ay godang do halak martangiang jala di tangiang na diujuni bana de mata. Lapatan na dipaksa ibana debata bertindak sesuai dengan apa yang dia inginkan. Sesuai dohok lomoni rohana, songoni maniat debata mengula di tonga-tonga ningulunaon. Adong ko hiya binigi cerita sada. Adong men nasa sahalak na yang borha ibana sian rabutan tubogor. Alai hurua begadang ibana borngenai, gabe ngantuk ma ibana. Ibana ma martangiang ma ibana, dung masuk ibana tu bison. Tuhan, lu jauhi lala. Tujuak ku nek tubogor do. Adok pangiruak ku tuho, ala neng modo mau, duk saha tawan do di Bogor, tadani nak saha tau, bae ma mobilo manabrak lubang. Ini ibana. Dungi pos do rohani bane tang yang nai. Ala dipikir rohana pasti do uloni debata tang yaki. Berdalam mobili tohoma ibana terpodum. Alai di Cibinong dope bison ditabrak malubang. Ala ditabrak lubang ba terguncang mamobili dungo ma ibana. Dipikir ibana ngapastion ngasahat ala ya luziru tang yaki. Hape di bereng ibana may patakas di Cibinong do pesahat. Bison. Dungi mengeluh may ibana tu debata dedo ibana. Amak Tuhan. Idok ko tuhak ko. Hape apala Bogor pesitad daho. Ay Cibinong do peon. Dak sahat do betu Bogor ene ibana. Nah jenis tangyak sesongonon tangi yang namangujuni do guarnion. Tohodo ikopos rohatta dialus ni tangyak ta tu debata. Tetapi bukan berarti kita berhak untuk memaksa Tuhan melakukan apa yang kita minta dan kita doakan. Alanido mangihutton tangiang nisidauton tung holar roha mauliate do. Nabui pasahatot tatu debata di tangiaktai. Ala terbatas do kata-katatta. Terbatas do pamotoatta taringot tu kebutuhan hidup ton. Ala yang ko debata di boto doi. Jala ati pe terbatas kata-katatta alai diatu si debatado. Do hotak karena sotahatahoni di boto ibana do. Dia nanek si pasahaton na tuhita. Na parpudi diajari tangyang ni si dautod dohita asa di bagasat tangyak tai kita selalu menyerahkan diri. Tapasaha masadok ngulut tai tu debata. Buasai kom menyerahkan diri hita tu debata,
pasahat tong ngulu to debata, ala taboto do dipakai debataro ng ngulut tai, dipakai debataro ng diritaon sebagai mitra untuk mengabulkan doa-doa kita. Jadi sasitong na molo martangiak kita tu debata, majalo sesuatu, majalo pasu-pasu, sasitong na yang dipakai debataro ng diriton, lau pasauton, akat angiak tai. Jadi molo martangiak kita, dungi tapasahak menyerahkan diri mahita tu debata, sasitong na bentuk ni tanggung jawab tadui, ditangiak tai. Godang do halak na mangido pasu-pasu tu debata, alai dung dijalo pasu-pasui, dang bertanggung jawab ibana di pasu-pasu na jinalonai. Jadi ada orang yang meminta berkat kepada Tuhan, tetapi setelah dia menerima berkatnya, dia tidak bertanggung jawab. Jala ala dang bertanggung jawab ibana, gabe dang lasni roha be, pasu-pasu na sahatu ibanai. Hudok majo contona, adong do halak, ditikis adong do pe ulon na, soi nama, ele-hele ngatu debata, Tuhan leo madiau karejo. Alai, dung di pasahak debata tu ibana pasu-pasu karejo on, gabe mengeluh ibana, luja, malas, doho tak keluh kesah nasing di ulau ni. Jadi kerja karejo ulau yang harusnya menjadi berkat, gabedang berkat be. Alarang bertanggung jawab ibana di pasu-pasui. Martangyangi halak mangido yanakon, asadong yanakko di tongah-tongah ni keluargai. Alai duk ni pasah debata yanakko ni mengeluh ibana mengurus, mengeluh ibana merawat. Arong do halak dipangido asa dilo debata di bana jabu. Alai dung dipasahak jabui malas ibana manapu. Malas ibana payason. Marungut-ungut marsitugat-tuganan. Jadi alanido dihita salut nak kamanginang molo martangiak kita mangido sesuatu di debata sasitongna ikonadong do dihita tanggung jawab. Laho mempertanggung jawab pon alus ditangiak tai. Hidup bain nasi Daud tung betul-betul do di pasah ibana dirina. Dia menyerahkan diri ke hadapan Tuhan. Alanunga di baga-baga hot debata tu ibana pasu-pasu. Asa gabe pasu-pasu ro di seliling-liling nai. Ikonadong do di ibana tong nang tanggung jawab. Terlumobi di perbaga debata tu ibana. Pabuana tar pasu-pasu do dak keturunan na. Tar pasu-pasu akapinoparna. Ini luar biasa ini. Aladak kolas si Daud. Natar pasu-pasu. Alai alani hapor siaon, doho pos di rohani debata, tu si Daud, doho donak tupino parna, bagai-bagai. Alani manang isen na bertanggung jawab di pasu-pasu na pinasaan debata tu ibana, sasitong na tar pasu-pasu donak pinoparni. Alai manang isen na so bertanggung jawab di pasu-pasu na pinasaan nai, olodo di pasohok debata, bahkan diusat, pasu-pasunay siya kita. Sa unang marong niyam masay di ruas ni Huria, na diutsak debata pasu-pasui, aladang bertanggung jawab ibana de pasu-pasui. Alay, dos sangos si Dauton, bertanggung jawab mahita. Asadak kolak kita, alay dohot donang pinopartai, pinopar natar pasu-pasu di juluan niari. Martangi yang mahita. Mauliate madihualiamang, ala diajari hatap pami, di bagasa minggu sadarion, asa Roma hami tu adopamu mangido siako, di bagasa torok ngiroha, di bagasa panadaw diri natakas, pabuasa sitongna, dangadong natalup manangis sepesyak kamyon, ro jongjong di adopamu, alay tung nadipataw hodo hami. Aliamang, pataw masaluhut nakaruas ni Huriam, laho pasahato nakapangidoa dohol telelit na tuho. Manang dia pe akan nasolot di rohani ruas ni Huram nuaeng. Manang dia pe akan narikot di nguluna na naik pangidon ni ruas ni Huriam.
tung martinangi mahwali amang, alan itu gutugu mahami, saluhuk ruas ni huriam, asa tung sudi hami manad dari nami, asa suk sudi hami patutoru diri, dia dopam mula pasahato nakkailelek ngami. Mauliate madihwali amang, ala huboto hami, tuk siana sinero hamdo, nang mangaliho paso-pasum, disadok ngulu namion. Ati pedak say sudiak ka Pangiduan nami, boyhu pasahat tami di bagasanak kahatani tangiang. Alay, di botohodo, dihotod di ido nang hami, pasahat to nakkahoy-hoy, naso tarhatahon. Alani, dadak ma bagas turohani sadok ruas ni huriam, manang diak ka na rikot na hinasiholan ni rohana si dabe, tunguloy mayali amang, malum makkana marasahit, tarapul makkana marasak, dapotan nakkaulaon na tongon waeng majalah yak kaulaon, tarapul rohani halak, adik pedang dibereng dope masa depan na denggan waeng, alusiak katangyang ni halak, nawasad di pareanak konon, nawasan nang dohot di sirokap mitod di sudi mataheli amang kana solok di rohani ruas ni huriam. Ajari mahami asagabi akayanak komu na bertanggung jawab, mulutuk kujalohami paso-paso syakko, tutu may hubay kami pasangap guarmu, tutu ma gabe dongam muhami, laho marawat, laho maparhaseang sudia kapaso-paso na sakkoi, asa gabelas ni rohay di ngulu nami, jalahas angapot diho. Paso-paso masadok ruas ni huriam din na mga dubyak kanamasan waeng tarlumubi ala ni COVID sa polusyon. Lamargugo mahami, jalalam ho'a porsyon nami, alahu boto hami, tuksongod dia pehata ni tangyang nami, molo di bagasan uduk ni roha, sena jalom mudo, jala alusammu tangyang nami. Atok pinuji mahuali amang, na manangiho nakatangyang nami, di bagasa Yesus Kristus nang manesa dosa nami. Amen. Maredde mahita siya bukwedde nomor 814, ayat sada dohot tulu, laos tapasaha ma peleata. Tadok mamauliate tu debata di bagasat tangyakta, ay debatado napatongon nakasi ni roha doho denggabasana dihita jolma natinopana. Mauliate ma di Tuhan debata, ay marbaga-baga do ibana talinga tuno masa sogot, jalan nunga ditatap ibana ausian habang sana na digijang. Di parbaga debatado tu hita, nang bahenon na halongangan na bulon, lao pabotohos sudi habal gaon niya sinirohana. Di hamamasa ni parukilot tanwaeng hinorhon ni mara binuan ni COVID sa plusia,
Sai pos marohatta martangiak tutuhatta madok. Ali Jehovah dangadong nanggosada tudos soko. Jaladangadong debata dokon niho. Atong nunga sa palalomoro hama masu-masu hami asahot dia dopamu. Ay manangise na pinasupasu mali Jehovah. Ima dapota pasu-pasu rodi sa liling-liling na. Atong ali Jehovah, say pahok mahata na pinarbagabagami, taringot tuhami saha rodi sa liling-liling na, jalabahem mahobartu na pinarbagabagami. Iranggo hasusa Tatangyak koma peliata. Ali di batama namin na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sililion na denggan, doho na sa ulibasa na mauliutus. Hupasa atami masyan na nilihom mi tuhami pelian nami tuho. Sejalo may gabiwap na husus di julum. Paso-paso may jalaramoti. Asa parahasya kami pelianon, pati bulhok karajaw mo di tonga-tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim, asalam hutadahami godang ni sirilyom mito hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyaman namin na di Banua Gijang, sa pinarbadiya magwarmo, sa Roma harajawmo, sa saut malomone roham, di Banua Tongaos songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sa daryon hangulua siapari, sesama dosa nami, songo panasa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay ho Paso-paso jadali ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala de pasaor homma damena tutodim. Amen. Selamat hari Minggu madihita saluhutna Horas. Hatakong ihutono aku, Jesus ipago